Bonjour, je vais vous lire mon poème Le Grand Amour, Isli et Tislit. Entre les sommets du Haut Atlas, je me suis lancé à la quête des traces de deux amoureux hors du commun qui ont façonné l'histoire et ouvert le chemin de toute une région montagneuse qui était enclavée sans le moindre sentier pour y accéder. Issus de deux tribus amazirs qui étaient constamment en guerre, pour cause restée énigmatique et non claire. Les Aït Brahim et les Aït Yazza étaient toujours rivales, avant l'arrivée d'un réconciliateur qui a dissous ce différent tribal. Sidi Ahmed Oulmrani est descendant des Idrissides. Son mausolée est toujours témoin sur le même site. Isli et Tislit vivaient un grand amour, mais leur mariage ne pouvait pas voir le jour. Les chefs des deux tribus étaient contre cette union qui aurait pu les amener à une probable communion, chose qu'ils avaient toujours refusée, sous pression de leur population qui se détestait. Nos deux amoureux n'avaient pas supporté cette situation. Vivre séparés était hors de question. Ils ont vécu dans une grande détresse et leurs larmes coulaient sans cesse, tellement abondantes qu'elles étaient à l'origine de deux lacs, portant toujours leur nom exact. Un mythe qui s'est forgé dans l'histoire, que tout le monde raconte au point de le croire. Les lacs d'Isli et Tislit couronnent cette région montagneuse, de laquelle s'érige une belle ville radieuse. Émile Schill raconte encore cette histoire malheureuse. Elle commémore cet événement par des manifestations heureuses. Coïncidant avec la saison des moissons, on célèbre des fêtes de mariage dans la région. Les jeunes fiancés affluent de toutes les tribus, un symbole de rapprochement et de message de vertu. Chaque année, le Moussim rassemble habitants et étrangers et profite au tourisme de la région pour se développer. Merci bien.